Бүгүн Бөтүҥ нэһилиэгэр Николай Кириллович Алексеев аатынан спорт дьиэтигэр Нам улууһун хоту сытар уонна соҕуруу сытар нэһилиэктэр сүүмэрдэммит хамаандалара спорт биэс көрүҥэр улахан финалга күөн көрсүөхтэрэ. Равно, смирно! Равнение на середину! Бастылла Гришаны комитет чилиэннэрэ бара бастакы Нам улуугар бастакы ветераннар спартакиадаларыгар парад суруйданна. Тыл барар Бөтүҥ нэһилиэгин аҕа баһылыга Макаров Михаил Васильевка. Күндү хаастаах дьоммут кэбит итинтэн бу бүгүҥҥү Нам улууһун соҕуруу хоту нэһилиэктэрин бастакы спартакиадата арыллыбытынан итиитэ истинник эҕэрдэлиибин. Хоту уонна тоһоҕолуу өттүлэрбит финалистар тураллар. Онтон бу оройуон центрбыт кэлиэхтээҕэ бу кэлбэтэх аннынан бастакы иккис үһүс миэстэни билдьиэхтээх оттон билигин Бастакы миэстэни былдьаһаппар. Онон эмиэ үчүгэй. Оттон бу хотун нэһилиэккэ биһиэхэ бу ыытыллыбыта уже сүүрбэ бэһис сылын бу быйыл буолла буолан эрэр буолбута ааспыкка. Онон бу хотун нэһилиэктэрбит бу кэтэһэллэр, аҕа дьону кэтэһэллэр, постоянно бу киһил пандемияламмыт кыратык паузалыы ыттыбыт, ол да буолартан бу дьоммут кэтэһэн, бу манна тыргыл күрэхтэһэннэр, бу Эргэ күрэхтэһии эрэ курдук буолбатах, бу бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтии, араас дьону мустанна кэпсэтэн, сүбэлэһэн, этэргэ ону-маны ылбытыстаһан. Онуттан бу этэргэ бэйэ-бэйэлэрин көрсөллөрүн ахталлар да буолла дии. Онуттан бу иһин биир күрэхтэһии диэн ким эрэ кыайыахтаах, ким эрэ хотторуохтаах буолла дии. Онуттан кыахтаах, ким бэлэмнээх, ким кыахтаах хамаанда кыайдын, хотторботтор хомойуман, эһиил өттүн эмиэ бириэмэ баар буолла дии. Биһиги бу бэтиҥ нэһилиэгэ быйыл бу сүүрбэ биэс сылын тухары диэбиккэ биэс сылын тухары буолбут туха күрэхтэһиигэ оттон бу быйыл бастакыбытын өргөлө өрөгөй былааҕын тутаммыт бастакы биэс сыл буллубут бу оттон бу сүүрбэ биэс сылы быһа кэтээн кэтээн күрэхтэһэн күрэхтэһэн мантыбыттан икки күн тугунан буолар диэн айыҥҥы уонна кыһыҥҥы диэн иккитэ күрэх буолар. Онон бу баата кыһыҥҥыбыт. Билигин хоту уонна соҕуруу нэһилиэктэр сүүмэрдэммит хамаандалара сыал быраҕыытыгар, дартска уонна бу спорт дьиэтин иккис этээһигэр дуобакка күрэхтэһиилэрэ саҕалана турар. Инньэ гынан мантан киэһэ биһиэхэ бу күөн көрсүүлэрэ хайдах түмүктэнэрин иһитиннэрэн иһиэхпит. Бүгүн бүтүн нэһилиэгэр Нам улууһугар бастакы кыһыҥҥы спортивнай спорт ветераннар спартакиадалары буола турар суперфиналлара. Манна бу именно кэллилэр хоту нэһилиэк уонна соҕуруу нэһилиэк талыллан саамай үчүгэй спортсменнары кэллилэр. Бу иннинэ буолбута биһиэхэ Перехомустаахха туспа бары соҕуруу нэһилиэктэр кыттыбыттара. Ол ол иннинэ өссө буолбута Бөтүн нэһилиэгэр буолбута. Итого 400 тахса участник кытынна. Билигин былаанныыбыт биһиги сайыҥҥы летняя спартакиада эмиэ ыытарга маннык. Дьоннор ветераннар бу билиҥҥи участниктар аллахай активнайдык уонна үөрэн-көтөн кытталлар. Манна бэйэтэ туспа бырааһынньык курдук. Биһи билигин бу быйыл тэриллибит спортсовет Нам улууһугар ветераннар гиэнэ былаанныыбыт дальше атын көрүҥнэргэ эмиэ күрэхтэһиилэри күһүҥҥүттэн ыла. Онон мин баҕарыам этэ бу туохха күрэхтэһиилэргэ улуус ветераннара, пенсионердара бары активныйдык кыттаргыт буоллар, нэһилиэктэр нэһилиэккэ бэйэтигэр основном биһи үлэбит барар нэһилиэк нэһилиэк иһигэр бу массовый спорт сайдыытыгар ветеран ветераннар активныйдык ветераннарга диэн долгожители диэҥҥэ. Онон баҕарыам этэ спорт селох сайдарын туһугар бары турунуоххайын. Бастакы ветеринар спартакиадалары биһиги бу соҕуруу эҥэртэн кэлэммит кытынныбыт. Оттон бу кыттыыбыт түмүгэ диэн эттэххэ, оттон икки командаттан оттон дуомакка бастакы туохха оонньууга тэҥнэһии буолла. Онно ол тэҥнэспиттэригэр быһааран бараммыт близ оонньоттубут. Ол близка бу хоту нэһилиэктэрин кыайдылар. Инньэ гынаммыт хоттордубут. Онтон даас бырагыытыгар это бу уруу турукаттан биллэр. Уруу турукаттан биллэр, то бу бөтүҥ өттө дааска күүстээхтэрэ. Онно олох, конечно, ырааҕынан хааллыбыт. Ити өттүгэр эмиэ оттон үлэлэһиэхпитин наада. Онтон хронхол диэн буоллаха интэриэһинэй көрүҥ. Бу манна оттон ааспыкка бэйэбитигэр оонньуурбутугар наһаа үчүгэйдик оонньообут курдук санаммыппыт. Оттон манна кэлэн бараммыт оло эмиэ ырааҕынан хааллыбыт. Бу хоту нэһилиэктэриттэн эрдэттэн күрэхтэспиттэрэ туохтары таайда. Оннуттан эмиэ ити чааһыгар эмиэ үлэлэһиэхпитин наада. Сыал бырагыытыгар, сыал бырагыытыгар бу манна эмиэ олох таһыччылар хоту өттүлэрэ биһиги эмиэ хааллыбыт. Олох ырааҕынан хааллыбыт диэххэ наада. Онтон веселый статус дьэ бу бүтэһик көрүҥҥэ дьэ бу манна дьэ туохпут күммүт тыкта кыайдыбыт. Этэгэр дылы икки киһинэн чорбоон кыайдыбыт диэххэ наада. Оттон бу күрэх түмүгүнэн түмүктэннэ күрэхпит онуттан туохтары оҥоруохпут, анализ оҥоруохпут. Оттон биир этиэххэ наада бу хоту нэһилиэктэр урут уруккаттан быйыл 25 юбилейнай күрэхтэрэ буолбут кинилэргэ бэйэлэригэр. Онтон бу финал бастакы финал. Онтон бастакы финалга бу биһиги бастакы кыттыыбыт диэххэ наада уонна бу Нам өттүттэн кэлбэтэхтэрэ ити хомолтолоох Нам курдук нэһилиэнньэ кэлэ үс команда битэ буоллар өссө интэриэһинэй буолуо этэ. Онтон туох атын көрүҥнэри эмиэ киллэриэххэ наада эбит диэн бу түмүккэ кэллибит. Биһиги остуол оонньууларын дуу, волейболу дуу киллэриэххэ наада диэн оттон туруорсуохпут. Ону бу биһиги туох өттүттэн, соҕуруу өттүлэриттэн итинник туохтар санаалар бааллар диэн итинник түмүккэ кэллибит. Оттон бу Бастакы бэтэрээннэр спартакиадалара буолбута наһаа үчүгэй. Киһи сааһыран баран спортка тардыһыыта чөл олох барыта наһаа үчүгэй бу бу манныгы баҕарбыппыт ыраатта диэххэ наада бу соҕуруу Так, бастакы миэстэни ылар Хоту нэһилиэк федерацията. 39 очкола. Хоту нэһилиэк корунхозтара кэллибитэрэ бастакы миэстэ. Аспыкка баппатыкка барда. Онно бэрэ Бу бүгүн улахан финал хоту уонна соҕуруу нэһилиэктэр ветеран спортсменнара күрэхтэһиилэрин түмүктээтилэр уонна билигин бу наҕараадалааһын бара турар. Онон көрөрбүт курдук бары көрүҥнэринэн кыайыылаахтар уонна иккис миэстэни ылбыт ветеран спортсменнар бары грамоталары уонна медалларынан наҕараадаланнылар. Хоту нэһилиэк уонна Хоору нэһилиэктэр күрэхтэрэ буолан түмүктэннэ. Бу күрэх бу быйыл бастакытын ыытылынна. Бу хоту нэһилиэктэр 25 сыл күрэхтэстилэр. Хоору нэһилиэктэргэ де быйыл дьэ тэрээһин ыытаммыт, бу кинилэргэ бастакы күрэхтэһиини ыытаммыт, бу финальнай күрэхтэһиини ыыттыбыт. Манна өссө Райцентр хамаандата кыттыахтаата. Ону тэрээһин өттө кыаллыбакка ити кэлбэтилэр. Тоҕо гынан маанта бүгүҥҥү бу күрэхтэһиигэ Хоору нэһилиэктэр бастакы кыттыылара буоллар бэрт тыҥааһыннаахтык күрэхтэһии барда. Туох да үчүгэй күрэхтэһии бары астыннылар. Тону маннык күрэхтэһиини сыл аайы ыытарга кыһыҥҥы, айыҥҥы диэн күрэхтэһиилэр буолаллар. Онон бу хоту нэһилиэктэр уопуттарын, кинилэр туохтарын бу хоҕуру нэһилиэктэр ыланнар, билигин күрэхтэһэр баҕалара күүстээх, онон мантан дальше бэйэлэрэ тэринэннэр федерациялара тэрилиннэ. Онно Мордосов Гаврил ананан билигин дьэ үлэтин саҕалаан эрэр. Таны билигин Росцентрга эмиэ федерация тэриллиэн наада. Кинилэр Росцентрдага иннэ түөлбэлэр иннэрэ элбэхтэр. Онтон эмиэ сборна хомунаннар бурдук күрэхтэһиини ыытыахтара уонна бурдук кыттыахтара диэн баҕа санаалаахпын. Хуаннык күрэхтэһии бу аҕа хаастаах дьоннорго туох да наада. Бу кинилэр маннык күрэхтэһии эрэ диэн буолбатах. Бу дьону кытта билсии, общение уонна бу маннык күрэхтэһиини бу хоту нэһилиэктэр куруук ахталлар, саныыллар. Кинилэр хубаннык күрэхтэһии буоларын куруук кэтэһэллэр. Бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ түмүгүнэн бу биэс көрүҥҥэ күрэхтэстибит. Онно түөрт көрүҥҥэ бастакы миэстэни ылан Хоту нэһилиэк федерацията кубогынан наҕараадаланна, көһө сылдьар кубок уонна хубу кубок сыл аайы маннык оонньоно туруоҕа. Ото бу иккис миэстэ Хооруу нэһилиэктэр ыллылар. Онон то бу күрэхтэһии дальнейшем бурдук халҕанан барыа диэн эрэнэбин.